Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita mangurupi pangaradiota di jamita pertanyaan songoni nang di jamita di hari Minggu siganuk Minggu. Marhite video on nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 22 Oktober 2020 Ima turpukta sian Jesaya di bindu 45 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat pitu doh topik minggu jahobado mual haluaon amanginang lung takas ta jaha turpukon marulahulak ta jaha lungita jaha akka bahan-bahan na boy mangurupi hita termasuk video namion mungkin boy mangurupi hita pamoraho pangaradiota na parjulu di pikiran nami lam takas madhita manang lam hot maha porsyota di pandohan na mandok dangadong nasotar patupa debata di turpuk tahun dipakai debatado Raja Kores manang Raja Sirus songon instrumen laho paluahon bangsona naung leleng makirim di haluaon. Nang mangolu nasida songon mangolu di bagasan haholomon. Dangadong pakirimon na mangolu bedi nasida taringot tu pangurupion ni debata. Alai di jauh debata ma na posona na miahanna na pinilit na ima Raja Sirus sian Persia manang Raja Kores. Laho paluahon bangsoi sian Babylon asa mula nasida muse tu hutani nasida jala di pajongjong parsembaun tu debata di huta Jerusalem dangadong nasa tarpatu pa debata bangsona asing do dang ditanda Raja Kores ise do debata alai di tiop debata tanganna laho paluahon bangsona ala ni holong ni rohana jala diurupi debata ibana laho manaluhon musuna jala di basa-basahot tu imana nang arta hamoraon ala ni holong ni rohani debata tu bangsona Israel dipakai ma Raja Koresi Raja Sirusi atong di dia manang dohonota sibuanota tu jamita nakin nung atakas sudoko kami lamhot maha porsyauta dangadong naso tarpatupa debata laho paluahon akana porsea laho patuduhon holong ni rohana tarlumobi dihita na porsea nunga dipatuduhon holong ni rohana dinaung mate tu hatta Yesus Kristus sada misi yang sepertinya tidak mungkin songon nakin pe Raja Sirus misi yang hebat tetapi Tuhan mampu margugo de debata jala boy de debata mamake manang naahape laho paluahon bangsona atong marhitei paposon rohatta tangadong nasutar patupa debata napaduahon marhite turpuhon idaw tama ditiop debata do tangan siamunna dipilit ibana gabi margugo ibana gabi mampu imana manaluhon nasa musuh jala gabe di palua bangsoi ingotot ta doa manginang naung dipilit do hita marhite Tuhan Yesus Kristus alani kon mampu do hita manaluhon nasa akka pangunjunan manaluhon nasa akka hamaolon na manugihok kita dao sian debata orang yang dipilih Tuhan yang tangannya dipegang Tuhan akan mampu menghadapi apapun dalam kehidupan. Ditiup debatado tangat marhite Yesus Kristus. Dipilih duhita. Ala ni holong ni rohana. Atong pos marohata. Margogo duhita manaluhon nasa pangunjunan. Ikon margogo duhita manaon nasa parukilon. Ala nang ditiup debatado tangat marhite Tuhan Yesus Kristus. Ala ni holong ni rohana. Di basa-basa debata tu hita haluaon di bagasan Kristus. Atong marhitei lampos marohatta langadong nasutar patupa debata manang naahape boy dipakai debata lahu patuluson sakapna
atong papos maroham di debata. Na paduahon iyo man ng pinilit doho, ng pinilit dohita, at ngadong do dihita hagogoon, laho manaluhon, pangunjunan, laho manaluhon manang naahape, na masa dinguluta, na mungkin boy padaho kita siya debata. Aladang adong na boy manirang hita siyan asidohot holong ni rohani, debata, di bagasan Kristus Jesus. Ang mapikiran nami amang inang anggiat boy, mangurupi hita.